sini tipara sa takhok bukhok rong ang kokai sa sanam sogo ba sunam sogo imburui naidi botama bujiye ulta palta ke video khaitong bini kok samani kono ek poyon pain se kalaya bele waisa aisha go botama buji bo video khai tam buji bo lukurong no saya hamia sabe bo video khaitong haba lukurok tani bagai rang phiri rodi hin nung obo saidi mangkhaba gamke nono je boro hamja goi comment khemani ni video ko nung o comment rong ge pori negeti kaisa bong gam dei tong ni comment tam buji nung video khaiba sini di par sarangni jaya hamya oba hairugi sugi jaga ko basai toyo jubasu khayo ba jubasu sanai toyo thuya saya ke takho pohor bai takho bisal bongno se tabok mazara beri tongha saya sai tongha rangka malah hamung 3 lakh ang rang se maramnya bahai ke sai o Amit Kumar Devarman nini tama kalai nata doina napha na nini hamjang maro kalai ta kalai nung bahai ke ulta balta video khai tongba kono bujia bade kono nini kok ya phangni hinjang nai na buju hinjang na kasar hinjang kono se dal kare bani ni kok nung bahai ke video khai tongba कम से कम वीडियो खाइना सरang kok sana sarang wan sogo babi khaidi ang bahai kok sata lukorogan tama hina jara ব্যক্তিগত ang raja una hibo ongoi meya lukorok se raja khayo lukorok se mantri minister joto khayo jika kok khai nung saijong ang aike sakai ang ongnai ane kono joto khana nai oboya lukorok joto sai mano sobo gam sobo saya sobo baike khai sobo baike tong joto sai mano abon baisi lukorok rang phiri rodi himantama bukuk sanjana haya kalaijak sakhamya bono naira goi gam khai toi phedi holka Delhi Mumbai je kono jaga naira toi phega kono saya hiya mane khotcha ar se rang kama phong tamphung salayo kai nong no rugi naira koi salamo se to di hinoi rang rogo naira toi phe no ai chiri rei to suri tong hitamu bo lukoro abona hiya bo suri tongo hino suri nan nangya toi gam mong thong hine naira di hine holmani rang no naira toi phe boxe sanani pala hingai abona phiri ro di hintel tu bujikha kokai se naira din holmani rang naira toi no suri riton phayo hije rang phiri ro di hino nong jokhon naira bok tabok bongni je sanjana ni gajing rok bini mama tama hinai rok bok sanjana no kono jakte ongjagliya thik kesi sa jago bok tabok thui paithuk aisi bahakau bong bakhak bok rang no sa hamjaksi bong borok no hamjakliya e aini baisi lukorok rang phiri rodi marnai obahi ke sago jika ando ulta palta koksai video khaito lukorong non tama comment hiken comment ke pore negeti inge koka asolo lukorok ani kok samen saya suwe tong ha na mabrodi ban nakadi hambai joton